Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın 89. bölüm fragmanı geldi. Pek istenilen fragman olmadı ama hani gelişmeler ne? Dizinin kamera arkasından görüntüler var. Yaklaşık 5 dakika boyunca görüntüleri göreceksiniz. O sırada da ben sizlere dizinin yeni bölümde neler olacak bunlardan bahsedeceğim ve fragmanla alakalı bazı bilgiler vereceğim. Abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. En az 150 beğeni bekliyoruz. Yalı Çapkını'nı seviyorsanız hadi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce fragmandan bahsetmek istiyorum. Yalı Çapkını 89. bölüm 1. fragmanı yayınlandı ama fragman hiçbir şekilde istenildiği gibi değildi. Yani fragman bile değildi aslında. Bir sahneydi. Dizinin bölümünden ufak 1 dakikalık bir kesitti aslında. Seyran'ın aşağı inmesi, bütün Yalı'nın Ferit'i araması, Ferit'in nerede olduğunu söylemesi buydu yani. Direkt fragman buydu. Seyran aşağı iniyor ve aynı zamanda bütün Yalı'daki herkes Ferit'i arıyor. Ferit'i bulamıyor. Aynı zamanda Abidin tabii ki çok önemli bir ayrıntı burası. Yani fragmanda aslında bu gerçekten önemli bir ayrıntı. Abidin'e ulaşılmıyor. Çünkü Abidin Ferit'i kurtaracak arkadaşlar. Evet, bu çok önemli bir bilgi. Bunu duyunca şaşırmış olabilirsiniz ama birazdan bu bilgileri de vereceğim sizlere. Şimdi geçersek fragman bu şekilde. Çarşamba günü ikinci fragman gelecek ama diziyi yetiştiremiyorlarmış, onu söyleyelim. Diziyi yetiştiremedikleri için de haliyle fragman da tam anlamıyla çıkmamış. Ama çarşamba günü çok felaket bir fragman geleceğini söyledi Emrullah Twitter hesabından, X platformundan yaptığı açıklamada fena bir fragman gelecekmiş. Şimdi evet, birazcık diziye geçersek aslında yeni bölümde neler olacak? Evet, fark ettiyseniz fragmanda ne oluyor? Seyran aşağı iniyor ve gündüz olmuş. Ferit gece vuruluyordu. Gündüz olmuş ve bütün Yalı'daki herkes yeni Ferit'in olmadığını fark ediyor ve Seyran diyor ki Ferit yok, herkes Ferit yok diyor. Aynı zamanda Suna da diyor ki Abidin'e ulaşamıyorum. İşte bu en önemli yer burası, çünkü Ferit'i kurtarmaya giden kişi yüksek bir ihtimalle %90 Abidin olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi Abidin en sonki sahnede biliyorsunuz büyük hanımı, yani annesinin elini tuttu ve onunla işbirliği yapmayı kabul etti. Ancak bu Abidin'in Ferit'i sevmediği, Korhanlara çok büyük ihanet edeceği anlamına gelmiyor tabii ki. Hatta Abidin kendi çapında oyun bile oynayabilir. Hani büyük hanıma bir oyun oynayabilir. Ona yanındaymış gibi gözüküp hani taşları vesaire her şeyi ondan alıp Korhanları kurtarabilir. Böyle bir ihtimali var ama en önemli durum tabii ki burada %90 ihtimalle Ferit'i kurtaran kişi Abidin olacak arkadaşlar. Evet, Abidin Ferit'in nerede vurulduğunu bilecek ve özellikle tabii ki biliyorsunuz büyük hanımın o mahalleyle yani vuran kişiyle de aynı zamanda bir iletişimi var. Vurduktan sonra arayacak büyük hanımı ve söyleyecek Ferit'in vurulduğunu, ardından Abidin direkt oraya koşacak ve Ferit'i kurtaracak, hastaneye götürecek vesaire. O şekilde de hastanede devam edecek arkadaşlar dizi. Dediğim gibi bu çok önemli bir ayrıntı. Bu çok önemli bir gelişme. Yüksek bir ihtimalle, çok yüksek ihtimalle dediğim gibi Abidin Ferit'i kurtarmış olacak önümüzdeki bölüm. Evet, bununla birlikte şimdi dediğim gibi Abidin büyük hanımın yanında ama bu bir oyun olabilir. Yani Abidin büyük hanıma bir oyun oynayabilir. Bu süreçte özellikle taşları vesaire büyük hanımdan Abidin kurtarıp büyük hanımdan taşları alıp Yalı'ya götürebilir. Tabii ki bir yandan istediği de olacak. Çünkü hani şirketi taşları bularak o kurtarmış olacak ama bir yandan da Korhanlara ihanet etmemiş olacak. Yani her iki tarafta aslında bu süreçte iyi olarak gözükecek. O nedenle Abidin bunu yapabilir kesinlikle. Ama tabii ki hani bu bölüm böyle geçse de önümüzdeki bölümlerde Abidin büyük hanımın yanında, yani annesinin yanında yer alabilir ve bu şekilde de tabii ki dizi devam edebilir. Bu şekilde de dizinin devam etmesi de tabii ki önemli gelişmeler olacaktır. Hani bir dahaki hafta vesaire yılbaşına özel güzel bir bölümün yaşanacağı da söylenenler arasında, hani güzel bir bölüm yılbaşına özel yaşanabilir diyor birçok kişi. Hani hem seyirci açısından bunu söylüyorum hem de yine söylentiler bu yönde. Onu da sizlere belirteyim. Bu görüntüler halen daha kamera arkası görüntüleri. Bir sonraki görüntüden itibaren de dizinin içerisinden görüntüler gelecek. Şimdi çarşamba günü efsane yeni bir fragmanın geleceği tabii ki belirtildi. Bununla birlikte bu arada halen daha şöyle bir durum da var. Hani Gülgün Orhan'a yardım edecek ve bu süreçte Betül'ü Yalı'dan kovmaları için ve Betül'ün tüm gerçeğiyle artık ortaya çıkması için Gülgün elinden geleni yapacak. Tabii ki Gülgün bunu bildiği için hani gerekirse Halis Ağa'ya da bunu özellikle Gülgün söyleyecek ama önümüzdeki bölüm değil, 89. bölümde değil, 90 ve ilerleyen bölümlerde Gülgün gerekirse Halis Ağa'ya kendisi söyleyecek. Hani çocuğun ondan olmadığını ve bu durumun yalan olduğunu vesaire, bunların hepsi ortaya çıkmış olacak ilerleyen bölümlerde. Ardından da Gülgün ile Orhan tekrardan beraber olacak. Yorumlara bakıyoruz, cidden çok sabırsız da bir anlamda seyirci var. Çünkü birçok kişi her şeyin iyi olmasını istiyor ama her şey iyi olursa zaten dizi de haliyle devam etmez, final yapar. Bu arada çok önemli,
Hatta flash bir bilgi de vereyim. Şu an aklıma geldi. Sosyal medyada da gördüm. Bir gazeteci Yalı Çapkını'nın Mart ayı, Nisan ayında final yapacağını söylemiş. Yani erken final yapacağını belirtmiş. Zaten bunu söyleyen kişi de Betül'ün vesaire diğer kişilerin hani diziye katılacağını söyleyen bir kişi vardı. Şu an ismi aklıma gelmiyor ama hani söyleyen kişi de o. Dizinin Mart-Nisan civarlarında final yapacağını belirtmiş ama bu tabii ki net bir şekilde doğru değil şu anda. Çünkü daha Mart'a ve Nisan'a çok var. Özellikle o aylarda hani dizinin nasıl gideceği ve aynı zamanda dizinin nasıl gidişatı içinde olacağı ve reytinglerin özellikle nasıl gideceği çok önemli. Şu anda reytingler yaklaşık son 3-4 bölümdür düşüyor açıkçası ama hani nasıl gideceği tabii ki bilinmiyor. Bazı kişiler 100. bölümde dizinin final yapacağını söylüyor açıkçası. Yani 100. bölümde yine bakarsak ortalama Mart ayı, Nisan ayı yapıyor. O nedenle hani böyle bir şey olur mu olmaz mı? Tabii ki ihtimal var. Çünkü reytingler gitgide düşerse yapacak bir şey yok. Dizi haliyle erken final yapar ama hani belki birazcık daha dayandırıp senaryoyu birazcık daha uzatıp Mayıs ayına veya Haziran ayının başına sarkıtabilirler dizinin final durumunu ama yani üzülerek söylemek gerekirse dizi çok yüksek ihtimalle bu sezon final 4. sezon yani çok yüksek ihtimalle gelmeyecek onu söyleyelim. Çünkü artık tam anlamıyla dizi zaten şu anda da fark ettiyseniz bayağı bir böyle konular değişti filan. Dizi tam anlamıyla aslında soğudu. O nedenle dizinin bitiş döneminde yaklaştı. Bu sezon kesinlikle son yani %90 son en azından. Tabii ki Mart ayında Nisan ayında bir hani böyle fırlama olmazsa reytinglerde o zaman son olmaz ama fırlama olursa tabii ki dizi bitmez. Bir yandan İspanya'ya bakıyoruz. İspanya'da yaklaşık 12 reytingle geçen pazar dizi yine reyting rekorlarından birini kırmış. İnanılmaz bir derecede dizi ilerliyor arkadaşlar. İspanya'da da gerçekten ciddi anlamda tutuluyor dizi. Ama tabii ki tam anlamıyla önümüzdeki zamanlarda bakalım İspanya'da gidişat nasıl olacak. Çünkü yurt dışı satışı olduğu için de dizinin bir yandan devam etmesi yapımcı açısından da iyi oluyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi dediğimiz gibi Halis Ağa birazcık tabii ki bu duruma ciddi anlamda Ferit'e üzülecek. Özellikle yine kızdığına vesaire üzülecek ama şunu belirteyim. Abidin'in Halis Ağa'ya taşları getirmesiyle eğer Abidin Halis Ağa'ya taşları getirirse ciddi anlamda Halis Ağa'nın gözünde yeni kişi Abidin olacak. Onu sizlere söyleyeyim. Ve bu nedenle de ilerleyen bölümlerde bir Abidin ile Ferit yarışı çıkacak. Abidin şirket için çok önemli bir konuma gelecek. Özellikle o taşları getirerek hani çok önemli bir konuma gelecek Abidin. Ve tabii ki bunu da gördükten sonra Halis Ağa vesaire ve aynı zamanda Ferit hani ciddi anlamda bir rekabet başlayacak. Ferit ile Abidin arasında inanılmaz bir rekabet bekliyoruz 90. bölüm ve sonrasında. Ama şu anda tabii ki kardeş olarak devam edecekler. Yine ilerleyen bölümlerde de kardeş olarak devam edecekler ama hani Abidin'in taşları bulması, Abidin'in taşları getirmesi bunların hepsi Ferit'in çöküşüne sebep olacak. Tabii ki bu bir diğer önemli konu ama Seyran'ın hamilelik konusuna değine gelirsek bununla alakalı gerçekten ayrı bir videoda çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü gerçekten önemli bir konu. Baktığımızda bayağı da derin bir konu. Seyran tedaviye başladı. Yaklaşık 92. bölümde falan veya 91'de Ferit Seyran'ın hamile kalamayacağını yüksek bir ihtimalle öğrenir. 89'da yüksek bir ihtimalle öğrenmez onu söyleyeyim. 90 veya 92 civarlarında öğrenecektir ve Ferit bu tedaviye karşı çıksa da Seyran kabul etmeyip gizli tedavi olmaya devam edecek. İlk başta tedavi çok iyi gitmeyecek Seyran'ın tedavisi ama sonraki tedavilerde artık Seyran tam anlamıyla iyi hale gelecek ve çocuk sahibi olabilecek. Ama bunun için tabii ki birazcık dizinin sonlarına doğru olacak. Yani kolay aslında hemen Seyran tedavi olup bu tedavi bitmeyecek. Uzun bir süre Seyran'ın tedavisini izleyebilirsiniz. Hatta kötü gidişatını bile görebilirsiniz. Seyran'ın tedavisini, kötü gidişatını yine görebileceksiniz zaten ilerleyen bölümlerde. Bunu sizlere söyleyeyim. Ama ardından dizinin sonlarına doğru Seyran'ın tedavisi iyi olacak. Hamile kalabilecek. Ardından çocuk, torun olacak. Halis Ağa'ya torun verebilecekler. Yine aynı şekilde Abidin vesaire bunlar da torun verebilecek arkadaşlar. Ve ardından da dizi zaten iyi ve güzel bir bitiş yaparak final yapacak. Güzel gelişmeler göreceğiz ilerleyen bölümlerde Yalı Çapkını ile alakalı ama şu anlık gelişmeler bu şekilde. Tabii ki yeni gelişmeler de olacak. Bizler de sizlere bunları aktaracağız. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videoyu da paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İlerleyen videolarımızda görüşmek üzere.